Hnub no zoo siab uas tag nrho peb cov kwv tij Hmoob Meskas tseem tig rov qab los mloog kuv tus ua awb 100% channel tam sim no na. Hnub no kuv muaj ib qho teeb meem kuv muab coj los tham hais txog peb cov niam mos ab uas tuaj nyob rooj teb no es yuav peb cov phaj txiv phaj yawg es ho khiav na. Mob siab tshaj kwv tij Hmoob, kuv nrog koj mob siab na, yog koj yog ib tug ntawd. Nej khwv khwv, nej mam tau qhov nyiaj ntawd mus tos nej tus niam mos ab tuaj. Nej ua txhua tsav txhua yam, nej xam maj cais kwv cais tij, nej muab kiag nej tus niam loj rooj kiag mus tos tus niam mos ab ntawd xwb. Nej xam maj ua tau ib tug twm npua, luag tias twm npua, nws khiav mus nws ib leeg nws tsis mloog leej twg hais kiag li. Neej tsa los tu siab, kwv tij los tu siab, tag vim nyob tib tug niam mos ab ntawd xwb. Tab sis thaum kawg tus niam mos ab ho tsis mloog koj hais, ho khiav mus deev mev, khiav nrog Hmoob ib yam li tus peb pom nyob hauv YouTube uas ib tug kwv tij Hmoob nws mus ntes nws tus niam poj niam deev mev na. Es nws twb ua tsis tau ib yam dab tsi, nws tus poj niam tseem hais tias yog koj yuav tua, yuav tua kuv. Ua mob siab tshaj kwv tij Hmoob Meskas. Thaum kuv hnov los ntawd mas nws twb ua tsis tau dab tsi tab sis kuv mas kuv twb ntaus kom zoo kiag yus lub siab tawm plaws los hais tias yus xiam nyiaj npaum cas yus mam mus tos laib nws tuaj na. Yus xam maj ua phem muab yus tej poj niam nrauj tag, them tshais xov phuaj tsheej pob, es txog thaum kawg tuam tsis zoo thiab khiav. Noog mus noog los, tim ib qho nkaus xwb, hais tias yus ua tsis tau txiv lawm. Ua, kuv kuj tsis paub tias yuav ua cas thiab na, yog thaum los poob rau qhov ntawd lawm. Tab sis koj txhob txhawj, kuv qhov tshuaj uas hnub no kuv mus tshawb nrhiav es yuav coj los qhia rau koj hnub no, kuv tshawb, kuv mus Google laib lawm hais tias yam tshuaj twg, qhov tshuaj twg yog qhov zoo tshaj plaws rau koj na. Vim hais tias kuv yuav pab nej cov uas ua txiv los yog ua yawg uas nrog tsis tau nej tus niam mos ab pw lawm. Kuv qhov tshuaj no xam maj pab koj 24 xuab moos na, ua yam tsis txog siav kiag. Thiab nws tseem yuav pab koj yuag, yuav pab koj cov ntshav qaib zib ntshav muaj roj pawv. Tab sis kuv lub tshuaj no, kuv warning os, yog hais tias koj tus niam mos ab neb yeej sib sib hlub koj txhob siv na. Tsam koj tus niam mos ab saj raug ces koj yuav nyuaj siab vim hais tias thaum twg neb yuav pw ua ke los nws hais tias kom koj siv qhov tshuaj ntawd no ces koj yuav nyuaj siab heev na. Kuv qhov tshuaj tawv no kuv tsuas tshawb fawb los rau cov niam mos ab uas nws tib hais tias koj ua tsis tau txiv lawm xwb no na. Kuv yam tshuaj uas kuv tshawb thiab kuv nrhiav tau Google laib no kuv twv ntxhias na. Nej cov Hmoob nyob rau Meskas teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, tsis muaj ib tug uas yuav nrhiav tau ib qho tshuaj tawv npaum kuv qhov no thiab nyob thiab kav 24 xuab moos, roos kuaj koj sab dhau los yog koj tus niam mos ab nyoo koj kiag. Thov lo lus los yog hais tias zoo siab thiab os, kuv tsis paub na. Kuv pom ib tug ntxhais hu ua Ntxawm Lis no, nws qhov channel ntawd muag ib co tshuaj txiv neej, kuv twv ntxhias nws cov na, nws cov tsis zoo npaum kuv cov na. koj siv kuv cov tseem zoo tshaj. Tab sis kuv muaj ib qho lus uas warning na, koj yuav tsum paub hais tias koj siv kuv qhov tshuaj tawv no lawm, yuav tsum hais kom haum, yuav tsum hais kom haum, ob leeg yeem yeem. Vim hais tias nyob rooj teb no nws muaj cai khoom. Qhov ob, koj yuav tsum xav hais tias tseem zoo thiab phem los nws twb pib ua phem rau koj lawm. Koj txhob tu siab na. Yog hais tias kuv qhov tshuaj tawv no pab tau koj cheem tau nws nyob, siv kiag na. Yog thaum nws saj raug qhov tshuaj kuv muab rau koj noj no lawm es tawv tuaj no, nws ces zoo ua cov aub uas mus tsis tau deb li mus, dim nkuaj lawm, tag kis xwb ces pw ntawm koj qhov rooj xwb, yuav nkag los hauv tsev ua noog nws, tus ko tw mas co mos mos ib yam aub xwb. Kwv tij Hmoob na, ho yam peb, koj twb laus lawm, siv kiag xwb, hais haum siv kiag xwb, nws yuav ua ib lub tshuaj pab rau koj muaj zog tshaj thiab. Vim thaum koj siv ntev lawm, koj ntsia koj tus niam mos ab ntsa mos mos lawm, zoo nyob tshaj, nws yuav rov qab ua ib lub zog muaj zog tshaj rau koj. Thaum muaj zog tuaj lawm koj mam hle hlo lub tshuaj pov tseg, koj siv koj li. Nco ntsoov kwv tij Hmoob, kuv qhov tshuaj no kuv mus nrhiav thiab Google laib lawm. Koj coj los siv na, nws yuav pab koj na. Tseem zoo thiab phem los tus niam mos ab nws yuav mus ces siv ua zaum kawg kiag kom nws nyob. Thaum nws nyob lawm ces nws zoo ua cov neeg uas pw nws koj ko taw ib yam cov aub ntawd xwb. Koj tawm mus hauj lwm ces zoo ua cov aub uas zaum raws nws qhov rooj tos seb thaum twg koj los. Kuv lub tshuaj no, tawv no tseem yuav pab koj yuag, pab koj cov ntshav qab zib qis, ntshav muaj roj pawv vim koj exercise, nws yuav zoo rau koj pab tes no, vim tias koj siv koj pab tes mas rub cuag no xwb, rub cuag no xwb no xwb. Koj lub duav mas com cuag no, com cuag no, nws tseem zoo rau koj lub duav thiab. Koj ob txhais ncej puab tseem muaj kab thiab, kwv tij Hmoob na, pab koj yuag thiab. Kuv qhov tshuaj no nws yooj yooj yim koj nrhiav xwb. Koj mus cov tab laj uas hauv koj lub zos koj mus noog hais tias cov tab laj uas muag khoom yas nyob qhov twg, koj mus yuav na. Koj mus yuav qhov khoom ntawd, koj txhob mus yuav qhov loj tshaj koj qhov. Koj tsuas mus xaiv qhov kom luaj li koj li, ntev li koj li xwb na. Muaj txoj hlua khib rau koj thiab kom khov kom kub sib zog tuaj mus, tej nyuag nyiaj thaum kuv mus tos na. Sib zog ntso ntag, txhob txuag na, yim sib zog li yim nyias xwb kwv tij na. Sib zog ntso xwb na. Tas mav tas mav xwb mas lawv mas nyiam tshaj na. Vim koj xav tias koj cov nyiaj koj sib zog tshaj lawm. Ho qhov tias kuv tias kom txhob mus xaiv yam tshuaj loj tshaj koj yam no mas txhais tau hais tias tsam lwm hnub khoob tuaj lawm nyuaj koj thiab. Yuav tsum sib luag zos xwb. Thaum uas yus ntsia es haib dhau lawm yus li ho rov qab khov tuaj no ces yus hle hlo qhov nyuag pov tseg no ces yus rau ntua yus rab es kuv rau cov qhau fawj ces pab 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 no ces ncaj ib yam, haum ib yam ntawd na. Kwv tij Hmoob, txhob mus txuag li na. Ua li kuv hais yuav pab tau koj na. Lub tswv yim no awb tshawb fawb tau rau koj. siv zoo, siv mus na, ho yog siv tsis zoo, kuv tsis pom qab hais cas thiab. Mas ntau ntawv hauv no hais tias, ua yog kuv siv koj qhov ko muaj teeb meem, kuv qhia koj, koj yuav tsum xav mus xav los ua ntej yus siv na. Xav mus xav los, xav mus xav los, xav mus xav los, tsuas tshawb fawb rau koj xwb. Koj mam li nug koj tus kheej hais tias koj siv los tsis siv no. Yam khoom no kuv qhia koj hais tias 24 xuab moos na, vawj tshaj na. Tiam no tiam 21 lawm, cov poj niam teb chaws no kuv twb pom 60 percent lawv muaj na, muaj lawm os. Kuv thiaj li mus tshawb fawb los hais tias nws puas yog ib qho uas an tub lais no, tsis yog na, nws muaj na. Lawv twb tsis tshua nij txiv neej na. Tib yam no uas, tib yam tshuaj tawv no thiaj pab xwb na. Txhob mus haus cov tshuaj uas Hmoob tim ub es lawv xav tuaj muag na yom. Yus laus lawm yus lub tsoom twb tsis zoo na yom. Koj tseem mus haus cov tshuaj no rau ces zoo yam peb tus kwv tij uas kuv pom lawv hais pem na, nws mus yuav cov tshuaj ntawd los haus ces nws lub tsoom tuag tag. Doctor hais tias, ua cas nws lub tsoom tuag tag no yog vim li cas? Ua, yuav tshuaj tawv nruj los haus no ces ua, no ntawd tsis pom ib yam tshuaj twg lawv twb muaj warning hauv na, ua cas tseem haus no, hais tias yus muaj ntshav qab zib, yus muaj ntshav muaj roj kom txhob haus no na, es yus tseem mus haus dab tsi no? Thiab cov tshuaj twb tsis yog tshuaj dab tsi, yus twb tsis paub na. Koj pom thaum lawv nug tau tawm tuaj tias cov niag hmab iab no xwb na, koj pom cov hmab iab xwb no na, twb tsis yog tseem tseem na, Hmoob na twb tsis paub tshuaj tias yuav cas cas na. Txhob mus ntseeg tej nyuag tshuaj ntawd lawm. Yog hais tias koj ua li kuv hais, koj mloog li kuv hais na, ua li kuv qhia koj no na, nws yuav pab heev na. Koj tus niam mos ab saj tau mas nws mas tseem nyiag tshaj na. Nyiag tiag tiag, kuv qhia koj tias tsis muaj ib yam dab tsi uas kuv tseem ntshai tsam ib ntsis nws tseem hais tias noj koj lub tshuaj, noj koj lub tshuaj, siv koj lub tshuaj, siv koj lub tshuaj no tas zog xwb rau yus mas yus tseem ntshav siab thiab os. Tab sis yus muab xav qhov tias tsuas yog cheem tau kuv tus niam mos ab nyob, yog cheem tau kuv pob nyiaj uas kuv poob mus lawm nyob ces kav liam, thiab cheem lawm ib qho uas kuv txiav kwv txiav tij na yom, txiav neej txiav tsav na, ua yus tus zeej, khiav mus nyob yus tus zeej na. Nco ntsoov na, yus ua kwv tij piam tag, yus ua tau yus tus kheej, yus yuav tsum ua tau kom yus tus niam mos ab nyob, kom yus tus niam mos ab txhob khiav. Hnub no awb tshawb fawb tau qhov no coj los qhia koj siv na. Lwm zaus yog tias awb rov qab mus tshawb fawb tau ib yam uas zoo tshaj no, awb mam li coj los qhia koj tus ua kwv tij nyob ua Meskas teb no na. Sib ntsib dua kwv tij Hmoob Meskas, sib ntsib dua na, lwm daim kav xev na, mam sib ntsib dua lwm daim kav xev na.